dengan darah yang mahal, tiada noda dan celah. Bukan dengan emas perak kau menebus diriku, oleh segenap kasih
Salam. Selamat datang, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Huriani tuhata, amanami inanami. Allah masuhatta nama para minggota di bagasan manugoton. Alani taparade madiri nang rohatta. Dinalau mamuji pasangapon guarni tuhatta. Tapuji matuhatta, mari demahita. Sebuku dan nomor 557 ayat sada sahatu ayat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marulopolop mida ibana sudehamu, ale akka naholong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu, ale akka namarsak roha mida ibana na selaun. Las do rohaku di akka namadok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martangi yang mahita.
Ale amanami na di Banua Gijang para si roha na sumurung di sude jolma dang diolaniho anakmu nasasadai dilehon hodo ibana makokop hami mamorsan dosa nami sahat tuhau pinar silangi say patuguma rohanami asaunang ganggu rohanami makaporsiay hasesaan ni dosa nami asaunang madele hami ala ni dosa nami alai asapos situtu rohanami di asini roham nagodangi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni rohami amin udul ma tapuji Tuhan ta mare demahita Tatangi homa pati ini debata di mingguta sadarion ima natar surat di patik perjulu sahat tu patik pa sapuluhon tapai hutihut ma di bagasan rohata patik perjulu audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahinommu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangaha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aik na di toro ni tano
yang go tunggabe si sombaon manang si uluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go sotore dalanna ay hona uhumna dosugut akka na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naunomari ma ulah hamu nasa siulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahuba de Batam doi dang jadi ho mangula yang go dinasadari manang anakmu pe manang gurum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru ro dipinahan ro diisi ni hutani halak pe namang ibati hutam ay dinaunom ari do ditoppa de Batang langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiad do ibana di ari papituhoni di bainido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapon mudo na torasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paunopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohot donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposo na bawa manang naposo na buru-buru manang lubuna manang hodana manang diape ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringot tupati na sapului odo audo Jahoba de Batam ninna de batata pargogo naso hatu dosan jala parimas siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akka na sogoroha diau alai asido rohaku di akka namar ribu-ribu akka namar holong ni roha diau naso mga laosi patiki ido sahatna atong rap mangidugugo mahita tu adupan ni debata lao mangulahon lao bartu patik nahi ale tuha debata say pargugoy mahami mangulahon lao bartu patik ni amen. Mare de mahita suku de nomor 170 sada ayat sada 22. Suka di mana
tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk ni roha, jala nabasar doho. Sai marpangulahi marohami dahami, dibaini sai sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaini pasonang jala apuli mahami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi kima baga-baga ni debatang taringot to hasisaan ni dosa. Alani pangalosyota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot do iba na mabugang. Apetu iba na pisang-pisang parhitean ni asonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasanga po ma di debata na dikicang. Amen. Hutul mam. Mari dihita sebuah nomor 110 ayat 1 dot ayat 2. Turbuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di Yohanes bid 24 mamuka senayat 4 sahatro di ayat 14. Yohanes bid 24 mamuka senayat 4 sahatro di ayat 14 tajahama di namar sikat sore. Alai ikon boluson nado luat Samaria. Alai adong madisi sumurni si Jakob
Jadi di bahen naung loja Yesus sian pardalanan, hudul maibana di labung ni sumuri, tar di hosniari mai. Ainunga laho akka sisiani tuhuta manuhor bohal. Dungi ninna Jesus ma mangalusi ibana. Out di botoho basa-basa ni debata. Jala out di tadaho na mangido aek inumon siyako. Ra oloho mangido tu ibana. Dungi lehonon na matuho aek na mangulu. Tungumbal gamaho asa oputa si Jacob na mangalehon sumurod di hami. Ibana do manginum siani dohot yanak konna ro di pinahanna. Alai na manginum aek silehonoki na sotu pamauas bei rodi salileng-leleng na ai anggo aek silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana na mabaor sahat rodi hangoluan si salileng-leleng na ido sahatna martuado aka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Mari dihita sebuah nomor 271 ayat 1 tak betul. Semua berusaha Maria menolak itu syukuri habis semua melahu lape mengalami tuntuan pada Yesus kanjongan mimi aleluia hata maratu Yesusi ibana doa kanalua sadali hormat tanai di ibana dapat hasanana Jesus
Tahati dakon ma hapor siatai songon nahina tidakon idong hatta sang hapor siao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di depata Jehovah ido ama pargogo na sumatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsea Yesus Kristus anak ni depata Jehovah na sasadai ima na itubuhon ni si Maria na gabegabian cetot di parbadia adorang sotaku ido tu hata na tu mau na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pacal ibana au benarsi na tua tu banua tu ni tano na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni depata Jehovah amanai pargogo nasung hatu dosan di sima ibana pamulak sokot tu tanokon manguhumi halak na mangulu doho na mati au porsea di todi parbadia jaladong sada uria na badia uria hatopan halak Kristen akan na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na maddo mula mangulu sokot daging ni halak na mati dohot di hangoluan na surasudan amin udul ma tabe gema ede puji-pujian sian kor ama PHD.
Kabigema titik diureta di bagasan kedua. Shalom. Huriani Tuhata tabege majolo titing namasa dohot nanang si pamasaon ni Huriata di bagasan na sa Minggon Minggu 30 Maret 2025. Parhalado ha KPP Batam pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna. Jala selamat datang ma di ruas ni Huriat tahun dope perjolo sahali romer minggu di Huriat tahun. Saya di pasu-pasu Tuhata ma parsaurata sadarion bahen sangap di Goarna. Perjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu letare manang marlas ni roha doho topik minggu Jehovah mangalehon aek hanguluan. 2. Kebaktian pantai pos pelayanan muka kuning manang wik parserahan. Di hari Senin tanggal 31 Maret 2025 pos pelayanan muka kuning wik parserahan patupahon kebaktian pantai marenganan di Nupasabe Nongsa naniulahon ni Pendeta Sudihari Manalu MTHMM tatanya koma asa merdalan ulauni dohot dengan bahen sangap di goar ni Tuhata jalalas roha ni Huriana. Napatuluhon gotong royong punguan amasahata dohot keluarga. Di patupa punguan amasahata dohot keluarga do gotong royong di lingkungan gereja di hari Selasa tanggal 1 April 2025 dimulai pukul 8 WIB. Pinangi doma tusude punguan amasahata dohot keluarga asa madohoti ulauni napaupaton kebaktian passion. Laho pataruho kita tu parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus dohot pesta Paskah tahun 2025 di patu pahuriat tado kebaktian pasion songon jadwal na mangihut di sosoima tu saluhut ruas asa parsidohot di kebaktiani suang songni nang akapungan kategorial asa mangaradema di pagkaubasion marhite-hite kor songon jadwal nang disusun imasian Dewan Marturia na perjulu pasen pertama Senin 14 April 2025 masuk di pukul 10.30 ina Lubuk Baja dohot amasahata na paduahon di pasun paduahon Selasa tanggal 15 April 2025 masuk 10.30 WIB ina PHD dohot ama PHD. Napatuluhon pasien napatuluhon Rabu tanggal 16 April 2025 masuk jam 10.30 lansia ina Deborah seksi pemuda. Napalimahon Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 20 April 2025 di Parmingguan pukul 10.00 WIB di Patu Pahuriat tado Padidion Nabadia tu saluhut ruas ni Huria nanaing madidihon akka yana kota asa mendaftar mamar hite-hite situa wik nabe jala mabuan persyaratan na perjolo akte pemberkatan perkawinan manang akte pernikahan nasian gereja na paduahon akte lahir anak. Jadwal katehisasi diinformasikan mamuse di minggu-minggu na mangihut. Napaunopon pertanyaan wik pinangidoma tu saluhut ruas ni Huriata di ganuk wik asa madohoti pertanyaan di wik tabe jala omma jadwal pertanyaan di bagasan na sa Minggon Rabu tanggal 2 April 2025
Nagoya sekitar, Seipanas, Glory Batam Center, Kampung Nanas, Baloi Kolam 1 Nazaret, sampai Kampung Nanas. Kamis tanggal 3 April 2025, Baloi Kolam 1 Nazaret, Batam Kota, Bengkong Indah, Muara Takus, Batam Center, juga Nagoya. Nah berikutnya ruas namar sahid. Tatangnya koma dongat tanah tongod di bagasan parsahiton. Asa dilehot de bata hamalumot tunasida. Guar-guar ni namar sahid boy mata ida di layar videotron. Manang titing na adong di hitabe. Napawaluhon jadwal pelayanan klinik HKBP Batam. Pinabotohon matu saluhut ruas ni HKBP Batam. Jadwal buka klinik Huria ima di setiap hari Minggu pukul 00.00 sampai jam 10.00 WIB. Jala dilayani do pengecekan gula darah, dohot asam urat, tuaka na tua-tua na mengalami keluhan manang gejala ni gula darah dohot asam urat. Napasiahon bunga altar, sumbangan bunga altar sadarion ima sian keluarga Jonathan siahaan, sian uig Batam Kota say ditabai tuhatama pasu-pasu tunasida. 10 hayason dohot fasilitas umum boy mata jahasa diri jala taulahumma. Na pasapuluh sadahon hata hamul mauliate dohot selamat ulang tahun. Parhalado dohot sude ruas ni HKBP Batam pasahaton mauliate tu saluhut ruas ni Huria lumobi tu na pasahaton akka pilihan bulanan dohot ragam ni pilihan na asing asalam tu ulina pakobasyon ni Huriata tuhatama na mamasu-masu. Saluhut parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata na marulang tahun hatutubu dohot na marulang tahun perbagason di bagasan mingguon say di pasu-pasu debatama gokdame nang las ni roha. Berita keuangan saldo akhir pertanggal 29 Maret 2025 sebesar 120.068.036 rupiah. Songoni matiting ni Huriata jalaga betau sangap mah di guarna. Amin. Tapi gema lagu pujian kor sian punguan lansia.
Lau memuji matani Tuhan tabi kema ede marede mahita sebuku ede nomor 710 sada ayat sada dot ayat 5. Dami ni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Turpu jamita di minggu tasadarion ima minggu letare tersurat di buku Opak Musa bidu 20 sada ayat 10 saharo di ayat 20. Usaha homa dihita dungi borhat mahala Israel siani jalamar saro di Obed dungi borhat musema nasida sian Obed jalamar saro di bonani duluk abarim di halongonan todong ni Moab tukkan habicaran borhat musena sida siani jalamar saro martopihon sungai Saret borhat musena sida siani jalamar saro di baribai sungai Arnon namardala di halongonan namar harorosya partalpahan ni halak Amori ayarno nido perbolatan ni Moab di holak-kolang ni Moab dohot Amori ala nido benatar surat di bagasa buku parporangan ni Jehovah mardonok kon waheb di Supa dohot mardonok kon kasunge di Arnon tole muse hapuasan nya kasunge akan nama baur tukan inganan ar jala mangariori di partalpahan ni Moab borhak musena sida siani tu ber ima sumuri nanidok ni Jehovah tu si Musa papungu mabangsoi asa au mangalehon aik inu metuna sida ujima di dehon halak hatane deon bicat mahuali sumur mari ditari parmahamu ima sumur na hinalin ya kaiduk na saut nidukir ni halak na sangap siya bangsoi marhite siya tukot harajaon marhite siya nakutukot na sida itahe dungi borhat musena sida sian halongona tu matana jala sian matana tu nahaliel jala sian nahaliel tu bamot jala sian bamot tu rura na niladang ni Moab napatodong doho pucu ni Pisga panatapan tukan halongonan idosa minggu letare do minggu tasadarion namar lapatan marlas ni roha alaniaha marlas ni roha
Alane hate maralasin roha biasana. Dongal cia majo. Alane maralasin roha. Ala adong di jalo pasu-pasu moloh bartutopi ni minggu tam memang ala mangat do minum manang ala minum ala sobu wasta adong gohya na tua-tua ngahasia geleng na sudi jala di pangarap tua do geleng na sudi jala partani do na sida sakputa jala dang namora na sida alai bui di pasikolah sudah anak konna jala bui sahat tu na pinarsitta ni rohana sida bi alai nakpe naung tamat akan kerejo akan konna sudi toktong do pinasida marpinahan gejang do kadang ni pinahan na alidak songong gudang ni pinahan di tikina pasikolah ni begudang na tonggo marpinahan na sida sada-sada dua-dua dungi roma colma didok ma tu na sida pasti saya marpinahan dope hamu pasti saya mangula dope kang ngahasi ada danak dungi alus na sida songonon sasitong na sukup do alangon nami jala adong do dihami sian namar pinahani jala yanakon nami pe nunga hasea sudi alai uban nasai upelihara hami jala uban nasai hujaga hami kadang dipinahani molo mula danakon molo ibereng nasida asa di boto nasida merhite-hite pinahani do nasida manang merhite-hite na di pasu-pasu di batado pinahani asabui nasida marsikola adok tadda adong bukti ala na di pasu-pasu di batado pinahani sinur na pinahan itu nasida tangi dokon na tuai na pinasikola na pinahan do nasida rangin na ala na di pasu-pasu di batado ada bukti anggosian haguguon nami anggosian hapuguson nami dung mulai memuhai marumah tangga kami tuk sotolapami dohu wilalah kami pasikolahon sahat alai disima saudara-saudara, memang adong do kandungan air di padang gurun ini, adong do kuase. Alana gabe suku-cukun, siapa yang mengetahui tempatnya? Ise nama kali sumuri. Alanido dihamokana hina holongan, mertua mana sida molodong oase manang uadi, manang sumber air di nasida. Di perdalanan di nasida saliling di parhorsihan. Maka saudara-saudara di perdalanan di nasida di parhorsihan ini
Yang mereka hadapi adalah kegersangan padang gurun yang mengepung mereka dalam perjalanan, yang tidak punya perteduhan pada siang hari atau tidak punya suluh pada malam hari. Ada persoalan-persoalan yang mereka hadapi. Alan itu dihamuakan hinaholongat di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Cerita-cerita sumber air atau cerita-cerita sumur menjadi unsur yang tetap dalam perbendaharaan turun-temurun di Nasida. Yaru Nasida membuat cerita air pahit di Mara, atau air dari gunung batu di Massa dan di Meriba dekat Kadesi. Jala adong do sumur nisi Abraham di Berseba, sumur nisi Ishak di Rehobot, sumur nisi Jakob di Samaria, dimana di epistel tai. Songoni nang sumur nisi Musa di Ber Jamitatau. Dia mau kalah hinaholongat di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Di perdalanan di Nasida di parhorsihani tung macai takasdo di parade di bata, tung macai takasdo di pelihara di bata Nasida. Ketika mereka kekurangan air, di tugu-tugu, di Sarihon, di parade, jala di pargogoi di Bataru Nasida, jala di pasu-pasu di Bataru Nasida, dia kan narikot di perdalanan di Nasida. Tapi ngahudokon maul doaek. Tapi selalu ada cara Tuhan memberikan mereka air. Kalau di bagasat turpukot di dok, borhak musena sida siani tubir manak sumur, ima sumur nanidok ni Jahoba tu si Musa, papungu mabang soya saau mangalehon aek inumot tu Nasida. Istilah bir di hata aslina dungi sanido marharoan hata bor nahinali. Jalalos istilah bir adok pangatusion ima sumur yang dipahat nanidak dak. Alani dihamuakan hinaholongat di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus menggali sumur di gurun pasir itu sebuah kemustahilan. Aidang adok sumber air. Bohama bagas ni sumur galion di Nasida, songoni di parhorsihat do Nasida, tongom mardala do Nasida. Alai adok sumur. Manang nanidak atau dipahat sebuah batu cadas, batu natung macai pirsi tutu, dan batu itu mereka pahat dan mengeluarkan air. Gaberok sumur ni si Musa. Alani dihamuakan hinaholongan di ketidakmungkinan nina pinikiran Nasida di perdalan Nasida, alai di parade di bata aik di Nasida. Aik inumon ni Nasida, asa sobu uas ni Nasida. Aik inumon ni Nasida, asa mangulu Nasida di perdalanan ni. Molo mangihut topat de bisuk, molo dang minum olak ni 2 tutuluari dong uluna, molo dang masuk aik dehidrasi tu ibana. Molodang mangan olak ni 2 tutulu minggu do. Jala tumahar do zolma mengulu molo somangan, tergantung kandungan lemak di dalam tubuhnya. Alai manak songot dia pe hadirion ni hajol maon molo so minum ibana 2 tutulu hari tu obat hari do anggo perdalanan ni uluna. Maka saudara-saudara, dalam perjalanan mereka di padang gurun itu hidupnya tergantung kepada pemberian Tuhan, hidupnya tergantung kepada air yang bersumber dari Tuhan, hidupnya tergantung kepada Tuhan. Sian si lehon di debatado ngulu ni Nasida. Memang dang apala ditaringoti di turpukon, molo adok si panganon ba adong masih inumon.
molo mangan minum jala memang naduodo anggo pasangan ni natapangan makanan dan minuman. Ado tahi si panganon ni nasida tiki di parporsihani. Apa yang mereka makan? Ado tahi pangan nasida tong mojo dongan lansio sinukun. Si hapor. Ado pe. Hah? Bidong lote. Ado pe na lebih umum di pangan nasida. Hah? Manna. Ado manna. Ado sono kemungkinan mungkin di sada daerah, di sada inganan uzumalay nasida dungi mangan nasida. Di goreng nasida may manna. Dungi merdela musi nasida tuingan na asing mangan musi nasida. Alay berbeda dut si panganon na sa perjulu mungkin. Alay di goreng nasida may manna. Saha tu na merdela nasida di goreng nasida manna. Alay nek kusukun do manna. Si panganon do si panganon nasida manna. Do manna si panganon. Itu kata tanya manna. Apa ini? Doon. Jadi ujung mangan nasida lau mamangan nasida apa ini? Doon. Ala ni gabe dirajumi nasida masih panganon ni nasida si lehon-lehon ni debata dan hidupnya tergantung kepada Tuhan dan hidupnya tergantung kepada pemberian. Doon. Ala natabo terus nari guarni si panganotta ubenatodo warna anggo sasitongna ikonadong do suku-cuku dihita doon manaksia dia doon ala adok suku-cukun doon maka si lehon-lehon ni debata doi di perdalanan ni nguluta ala ni huulak salinai hidup kita tergantung kepada pemberian Tuhan. Si lehon-lehon ni debata sian nasoha pikiran ni jolma dipatupa debata sian naso tarpatupa jolma dipatupa debata edinor piga do tahe lehonon na aik natio sian batu mamaki lehonon na aik natio sian batu mamaki. Kadang mungkin sebatu tapi Allah memberikan imana perjulu atau ngisi dona marlas ni roha halak nanguluna tergantung tu debata halak nanguluna majalo si lehon-lehon siat debata halak nanguluna dirajumi ibana nguluna marharoro siat debata sobu uasna dibahen debata napadua hod dihamok kana hinaholongat di bagasan Korinta Yesus Kristus gabe maredetari parmanasida terberita ro edeni nasidon iman nyanyian sumur tidak disi bicak do sumur ni Jehovah maredetari parmahita aidang do pe mangido aek nunga jumoloi di paradi di bata ayat 10:1 ayat 10 bicat do sumur ni Jehovah maredetari parmahita aidang do pe mangido aek nunga jumoloi di parade di bata maredetari par menyanyi makalacon si lehon-lehon ni debata menarik di bagasan kitab bilangan nih dok dang dipangido dope alai nunga disarihon debata dilehon debata molohu ulang nakaning orang tua na dibona pasugiti saat tu dia kemampuan na horaboi pasikolahnya nakonna alai diduk debata tu ibana ulama
nunga di sarihod di bata. Sampai sejauh mana kemampuannya? Tapi aku masuk ngai tolak ma kolan namarmahan pinahaluhu patamato sarjana tolak bi. Alani jok na tutu madokon duk petamat tamuda ba bineren ma aidang guguni ba hape dang binoto manak sedia marwani pasu-pasu bicap do aek dang dipangido dope nunga di parade de bata nunga digali de bata nunga didak-dak de bata alani dok mar de taripar maham itu nyanyian sumur atong halak na marlas niroha ikon edehonon na dolas nirohana tuadopan ni dewata halak na marlas niroha ikot titondo ibana marlas niroha tuadopan ni dewata ainunga di parade dewata alani dok kamang dohotak kainang basi parjulu itok pa dewata langit dohotano basi parjulu itok pa dewata suat juanan basi parjulu itok pa dewata hajak gajang basa parjulu itok pa dewata akadorbia parpu di jolma di parade de bata narikot di jolmai alani do dihawak kana hina holongan anak pola marsak maruduk pong pola mengalului si panganon sadok di parade de bata kita tidak tahu dari mana makanan kita tidak tahu dari mana minuman kita dohonot tama doon nunga di parade de bata di sadok perdalanan ninguluta alani marede tari parmanasida dang jolo marungutungut tapi bangsoi asa di parade de bata ai dinasida ai dang ungutungut ni bangsoi uban natarot jarrohan di bata lau mangalehon ai dinasida dibuan nasida sian parhatubanan Misir sebenarnya bukan tanpa tujuan pataruhot tutano kanan habaron ni susu do situ ni loba dibuan nasida syatano Misir di parhorsihan alai diramoti dipelihara di batado nasida di perdalanan ni nguluna alanido dihawakan hina holongan ubotwado di bata di narikot di bangsonai sendiri ubotwado de bata di kebutuhan ni bangsonai sendiri alani moloma sape hamaolon moloma sape hasusaan moloma sape nang haraparod di bagasang nguluta ikot dohonot tado pos marohatta di panarihono ni de bata Cisaya 25 ayat 24 madok dagat coma jauh do penasida nunga mangalusiau makatai do penasida nunga manangihon aku Allah mempersiapkan segala sesuatu napatuluhon Allah memuaskan pasobbu uasni hajol mauta. Salah satu kebutuhan pokok manusia adalah air. Sudedo halak makilala hea mawas. Aku nasu hea mawas. Garine sonora mungkin 50% nggak mawas. Nomolo pola pinaliling-liling non atung mawas iba namun dorang. Maka kehausan adalah kebutuhan hidup manusia yang paling mendasar. Haus merupakan perasaan atau keinginan terhadap cairan karena tubuh kekurangan cairan. Haus akan segala sesuatu itu wajar karena tubuh memang kekurangan segala sesuatu itu. Gudang nata hawacong. Jala biasanya kebutuhan manusia itu tidak pernah terpenuhi. Ujung marsiajar ilmu ekonomi ibati kesema adong do tingkat kebutuhan songonon. Seseorang sasahalak na mauas
Dungin leho matu ibana aik sagalas arga hiat du di ibana. Dungi nileho may mana aik pa dua galacon tongdo arga di ibana. Dileho di ibana aik pa tulu galacon ngamorube pau pak galacon dak pola diinum be ibana. I ala aik ala cukup satok kini alai 2 jam nai mauas mai mana muse luluan nama muse aiki alani dak kia sobu uas ni hajol mauta tersongor riga ni tano doi ketika musim kemarau molo mariga tanoi dung row dan sedia godak petaho aiki boduton ni riga ni tanoi doi. Itulah kehausan hidup kita. Godang nata hawacong. Kebutuhan manusia itu tidak pernah terpuaskan selama dia hidup dan tidak pernah terpuaskan. Alani do benalu jahita madiori nata hawacong siganopari. Alai menarik na iturpuk epistel tanak kaning. Tarsura idia teh episteli tahe. Jamita partai yang ngata, Yohanes 4 ayat 4 satu ayat 10 taringot tu perempuan Samaria. Kudu betokin naya ke, tapi mau coba perempuan Samaria i, na parjulu ngahalak Samaria ibana. Dan harus perdumun ni Yahudi tu Samaria. Dungin apa dua hon perempuan maaf yang tidak terpandang di Samaria. Allah di waktu Yesus, Allah maju sinoduk mutuson. Dungin doki mana? Dan harus sinodukku. Allah ngali mahal yang muli. Diduk Yesus mesti tu ibana. Napa ono poni pedang nadi hoi. Dungi di dok Yesus matu ibana leho nau minum. Dungi alus ni mana tu Yesus sedia matar leho nau ho minum ai halak Yahudi doho au halak Samaria au di boto ho do ngamu nama kata yon ni na Yesus tu ibana jalo ommu do ai kau ngulu sanau jalo sobu wasmu di dok parupu Samaria muse sedia mai tahu-tahu garis ada di ho lagian bagas do sumuron. Dung hidup Yesus muse jalo masya nau ai kanguluan asa sobu wasmu. Dung hidup gimana muse Tuhan tapian si songonima lehon dia. Saudara-saudara, adorak sopajupang imana doh Yesus. Paropua Samariai kebutuhannya, kehausannya tidak pernah terpuaskan. Selnai kehausannya tidak pernah terpuaskan dan ngolo sobu uasna alai duk pajupang ibana doho Yesus di doki bana sai leho mata piat cisongoni diau asa mangolu au maka perjupangan ibana doho Yesus sobu uasna dia mau kana hina holongan di perdalanan ni halak Israel siapar porsihan nakaning Allah memberikan air bagi mereka, Allah menyediakan minuman bagi mereka, Allah menyediakan makanan bagi mereka, Allah menyediakan perlindungan bagi mereka baik siang dan malam. Dungi maret detari parnasida napa dua hon duk pajupang parpua Samaria nawasani namardosai tu Jesusi gabe sobu mawasna alani sobu ni uas imadang minum aek besilehonon ni debata alai Jesusi ma gabe aek hanguluan asa sobu uasta ahabina tahu wacod di hasiang anon ahabina tahu wacod di bagasang nguluan ninna taku boto dah ninna biasa na halak nanang marujung uluna mauas pribana dia akan meminta minum manangi doki bana lehok kamu au minum
Jalai do nama satu Yesus dihau pinar silangi mau asau. Godang dihawat cojolma di hasianganon, godang dihawat cojolma di portibi na mangilason. Alai di leho portibi do tu ibana tua kena asom manang napait na diripu si pamago rasa sakit. Alani dihawakan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus nunga dijoloani Yesus kehausan kita akan dunia ini gabe sobuma wasta. Ini menarik para puasa Maria sinakaning, kebutuhannya, kepuasannya yang tidak terpenuhi dari dunia ini, kepuasan lahiriah ni ibana alai duk pajupang ibana rakdoho Yesus minum aek hangolua siat Yesus sobuma uasna gabe berhak maibana merberita nauli huhut marlas niroha atong kang aek nanilehon ni batai be mabailas nirohatta alai di batasa diri nauktainum gabe sadagi kita do Tuhani imalas nirohatta jalaima mabahen sobu uasta atong zaloma aek hanguluani. Amin. Tuhan tutu gudang duna huhawa cok kami di perdalanan yang ulunan asa sahat kami tu sabulo ni tordinami Arya borngin mangalulisi inumon mangalulisi pangano Tuhan alai dang namarna sobu uas nami gebi mula hula dohami Tuhan mangalului napasobuhon narikot di bagasang bulunami merhiti-hiti hatam naukutangi kami sadarion minum aek hangulua mahami siakko asa sobu uas nami minum aek hangulua ni mahami siakko asa taluk pami marede tari par marlas ni roha di perdalanan ni ngulu nami atong las ni roha nami hape ala naung di pasobuho uas nami. Amin. Tapasaha mapiliatta marede mahita.
mapiliatta. Ali di bata ama nami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dot na saulibasa na maudiutus. Kupasahat kami masyan na nilihom itu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di julo. Pasu-pasu may jalaramot ya sahu parhasya kami pilihan o pati bulhon harajaumu. Ditonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutat dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di benua gijak say pinorba dia maguarmu. Say roma harajaumu. Say saut malomoni roham di benua tongosongon na di benua gijang. Leho matu hami sadari okang ulua siapari. Say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Mahamuna di bagasad dame jalo hamu pasu-pasu sian amat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutotin. Oh